Shalom, shalom les koulam, shalom les rabbanites Odette Clémence, soyez le bienvenu. Et shalom à tous, et on commencera. So shalom to everyone, happy to be back. And we will start. Last time we spoke, we had seen, la dernière fois qu'on étudiait ensemble, on avait vu que le Rambam décrivait en fait l'ordre chronologique des Mishdayot et pourquoi le premier c'est Zraïm et le sixième c'était Horoth. So the last time we studied together, the Rambam was teaching us about the chronological order of the Mishdayot and the reasons for their being in the position in which they find themselves. Meaning, for example, he explained to us why Zraim is the first and Tehorot is the last. And now, also, he was also just explaining to us what each and then he explained to us that within each seder of Mishnayot, there are Masertot. Il nous a aussi expliqué que dans chaque seder de Mishnayot, il y a des Masertot ou des traités en français. Et maintenant, c'est là qu'on va continuer, and it's at that level that we're going to continue. So let's start in our text. Sorry, forgot to send the text in the group. J'ai oublié d'envoyer le texte dans le groupe. Je m'excuse. Je le veux tout de suite. I'll send it right now. Mbote ndeko nangai Sharal Yohanan. Sango nini? I'm just sending it in the group. Okay, so let's start. C'est genre que וכאשר גמר לדבר על הדינים והדיינים ומה שמסור לבית דין, החלקה והחיוב והשוות, דבר על עדויות ורוב ענייני המסכתה זו למסור לך כל ההלכות לעדויות בהם אנשים. Now I think some reason I feel like I'm not. Okay, let's just start a few lines before. So now he's talking. This is Seder. We are in Seder. He's explaining the Masertot of Seder. Makot is in Nezikin. Yeah. Makot is in Nezikin. Il est ici en train de nous expliquer un peu sur le sujet de chacune des Masertot de chaque Seder. So here the Rambam is explaining to us a bit about each tractate of each of the Sedarim of the Mishnah, and now we're in Nezikin, and it says that Vachar
מכות שבועות לפי דמיון הדינים שבסוף זו תחילת זו כאשר שיש דמיון בדברים שבסוף זו יתרה זו כמו שנאמר בתלמוד. So it says within the Seder Nezikim, first comes not first. That after Makot comes Shavuot. Alors dans le Seder Nezikim, après Masechet Makot vient Masechet Shavuot. Et la raison pourquoi, c'est que les halachot qui sont enseignés et discutés dans Seder Shavuot ressemblent dans certains aspects à ceux qui sont enseignés dans Seder Makot. So he says that the reason why Masechet Shavuot comes after Masechet Makot is because the halachot that are taught and discussed in Seder Shavuot resembles those in Seder Makot. Therefore, that's why it comes right after it. ועוד שגם היא ממעשה הדיינים, לפי שלא יחוף השבועה כי אם הדיין. And another reason why Seder Shavuot, right, a Shavua within Ayin is a pledge. Une Shavua avec un Ayin, c'est un serment. Un serment, when, quand tu jures. Okay? Une Shavua avec un Ayin, c'est un serment. Merci Rabbi Yishai. Et parce que Masechet Makot parle de, on va dire, discute beaucoup sur la procédure du système judiciaire, plus spécifiquement les punitions. Alors, on a mis juste après Seder Shavuot pour nous apprendre, parce que leur halachot se ressemblent dans le sens que ça parle des serments, parce que plusieurs fois, pour que quelqu'un échappe à une punition pour certains crimes, on lui dit, ok, si tu veux échapper à la punition, prête serment que tu n'as pas fait le crime. So, as we said, the reason why Shavuot comes after Makot is because Makot deals with the punishments that the court system can impose on people for transgressing the Torah, and in certain instances, to, let's say, to escape the punishment, so to speak, a person can swear that he or she didn't, or swear or make a shavua that they did not commit the crime, and therefore they escape the punishment. So therefore, because of that, Shavuot comes after Makot. Okay. Sorry, let's continue. וכאשר גמר לדבר על הדינים והדיינים ומה שמעשו לעבדים, החלקה והחיוב והשוות, דבר על עדויות.
So right after, so basically, the Masechta that comes after Shavuot is Eduyot. Alors la Masechta qui vient après Shavuot, c'est Eduyot. Once again. Okay. C'est idiot. Idiot means witnesses. Idiot, ça veut dire les témoignages. ורוב ענייני המסכתא זו למסור לך כל ההלכות שהעידו בהם אנשים נאמנים לפי שעדותם הלכה למעשה, והרי היא מסוגי הדינים לפי שאין עדות אלא בפני בית דין. So the subject, the purpose of Seder Eduyot is basically all the halachot that we accept because reliable people, reliable chachamim swore, or I should say, testified in court that they received that the halacha is such and such. Alors le sujet de Masechet Eduyot, c'est les halachot que des témoins, on va dire, des témoins responsables, des témoins fidèles ont témoigné dans le Beit Din que sur la véracité des halachot particulières. Et comme on sait que, alors c'est pourquoi ça s'est appelé Eduyot ou témoignage. Okay. ואיחרה אחר שבועות, לפי שהשבועות עניינים צריכים במשך ואיחרה אחר השבועות, לפי שהשבועות עניינים הצריכים במשך הדורות, ועדויות הודעת דינים שכבר העידו בהם לפני הדיים זמן קבולום. Shalom, shalom, Rabbanit Larita Jeffers, welcome. Happy to see that you're back. Hey, Papa Cherubin, shalom. Et shalom les ouais. Okay, et so the reason why Shavuot comes after Eduyot, sorry, the reason why Eduyot comes after Shavuot is because Shavuot has to do with things. The way the Ramba explains it is that Shavuot has to do with things that are needed for in every generation, and Eduyot are things that are testimonies that were already given in the past. I don't see how that's an explanation why. Maybe he'll be more clear if we just continue. Alors, le Rambam explique que la raison pourquoi Eduyot vient après Shavuot, c'est parce que les Shavuot, les serments sont une comment est-ce qu'on va dire ça, sont une
une mitzvah qui... Non, pas une mitzvah, c'est pas... Sont un outil qu'on a besoin dans chaque génération pour que le système judiciaire fonctionne de façon correcte. Et tandis que et du autre qui vient après sont des témoignages qui ont déjà été donnés concernant des halachot. Je ne vois pas vraiment le lien entre les deux, mais peut-être le Rambam sera plus clair puisque qu'on continuera à lire. Est-ce qu'il y a des questions jusqu'à présent? Are there any questions up until right now? Don't be shy. Ne vous gênez pas. Non? Okay. Okay. So let's continue. ואחר כך דבר בדיני עבודה זרה לפי שהוא עניין הכרחי לדיין, ובה תהיה שלמות הדיין בידיעות חוקי אותם העבדים וכל הצריך להם, כדי שידע איך לדון בהם, לפי שהעובד שבתאי בעבודת נוגה, או שדרש צדק כנוהג למועדים לא יחייב מיתה, כמו שקיבלו בקבלה אמיתית, ואיכה לפי שהיא מעט מציאות זולתי בדרך מקחה. So it says here that after Idiot comes Masechet Avoda Zara. Alors il dit que après Masechet Idiot, ça vient Masechet Avoda Zara. Ok. Et pourquoi est-ce que Avoda Zara c'est important? Parce qu'en fait c'est tous les halachot et les principes dans Masechet Avoda Zara sont extrêmement importants pour un dayan. And he says that Masechet Avoda Zara, the halachot in Masechet Avoda Zara, and all the understandings and the principles taught in Masechet Avoda Zara are essential in order to be a proper dayan. Why? Pourquoi? Parce que comme on sait, l'Avoda Zara, c'est une des trois avérotes qui sont les plus, on va dire, les plus graves dans la Torah. As we know, Avodah Zarah is one of the three most severe transgressions in the Torah. Therefore, a dayan has to be expert in the halachot of Avodah Zarah. Et alors, un dayan doit être expert dans les halachot de Avodah Zarah, so that he knows when a person is chayav Avodah Zarah and when he or she is not. À cause de ça, il doit être expert dans tous les halachot d'Avodah Zara pour savoir quand est-ce qu'une personne est chayav d'Avodah Zara et quand elle ne l'est pas. Parce que si elle est trouvée, si il est décidé qu'elle est coupable, elle est chayavet skila. Why? Because if a person, on va dire, elle est chayav de peine de mort, chas ve shalom.
Because why is it so important for a dayan to be expert in the halachot of the Zara? Is because a person who's found guilty by the court of Avodah Zarah has to be has to die by through the death penalty of skila, which is stoning. So, in order to prevent innocent blood of being spilled, a dayan has to be an expert of all the halachot of Avodah Zarah. Okay. Okay. Let's continue. Are there any questions? Est-ce qu'il y a des questions? No? Okay, so let's continue. On continue. וכאשר השלים כל מה שהדיינים צריכים לו, התחיל אבות, and once all of the halachot, and once all of the masertot talking about all of the halachot that are related to the justice system are completed, we have afterwards Pirkei Avot. Alors une fois que tous les qu'on a passé tous les masertot concernant les halachot du système judiciaire, on commence à la fin Pirkei Avot, ou le traité, ou on va dire le chapitre des pères. Shalom, Rabbi David Haïm Ngunda Mbote. Shalom, Rabbi. Alors, on continue. ועשה כן לשתי סיבות. האחת כדי להודיעך אמיתות המסורת והקבלה שהיא אמת. חבורה מפני חבורה, ולפיכך צריך לכבד את האיש החכם ולהחשיבו במעלה רמה, מפני שהוא נושא קבלה, הרי הוא בדורו כמו אלו שבדורותם, וכך אמרו, אם באנו לחכוך אחר בית דינו של רמב"ן גמליאל וכולי, ואמרו שמשון בדורו כשמואל בדורו. ויש בזה מוסר לבני אדם, שלא יאמר אדם היאך נקבל דינו של פלוני, או היאך נקיים הדין, או היאך נקיים תקנתו של פלוני, ואין הדבר כן, שאין הדין של פלוני הדיין, אלא הוא של השם שציוונו בו, כמו שאמר כי המשפט לאלוהים הוא, ומשפט אחד הוא שנמסר מאיש לאיש במשך הדורות. It says, the reason why the reason why Pirkei Avot comes at the end of Seder is the last Masechta of Seder Nezikim, is to teach us the importance of each and every one of the importance and greatness of each and every one of the Chachamim
who were the leaders of their generation and are part of the list of Chachamim who passed on the tradition. Right? So basically, something you need to know that the Masechtot of Seder Nezikin, right, are the hardest, most complex, and only real Chachamim, when to be really considered a Gadol Hador, the leader of the generation, you have to be a master of Seder Nezikin, a master. And each one of the Chachamim that we name in our list of the transmission was a master of all of the halachot of every single Basachta and Seder Nezikin. Pirkei Avot comes after all of Seder Nezikin to show you, you see all of those laws that were very hard for you to understand. These people here, they were masters of it. And that's why they were that's why they had the schut to be the ones that would be remembered as passing on the Torah Shebe'al Peh. La raison pourquoi Pirkei Avot est le dernier et le dernier Basarta de Nezikin, c'est pour nous. Il y a deux raisons. La première, c'est pour nous faire comprendre l'importance et la grandeur de ceux qu'on appelle les maîtres de la transmission de la Torah orale. Transmission de la Torah orale. Pardonnez-moi, j'ai perdu l'idée qui était dans ma tête. Ah oui, et parce qu'il faut comprendre que le Seder Nezikin et tous les Masartot qui sont dans le Seder Nezikin sont parmi les plus difficiles à comprendre et à maîtriser. Et pour pouvoir être le Gadol Hador, le géant, le plus grand Chacham de la génération, il faut avoir une maîtrise, on va dire presque parfaite, de tous les Masartot de Seder Nezikin. Alors il faut un Chacham d'un niveau Atsum, d'un niveau incroyable. Et tous les maîtres les maîtres de la transmission qu'on a nommés auparavant, c'était des maîtres du Seder Nezikin. Alors on peut vraiment comprendre leur grandeur. Et la deuxième raison, and the second reason why Seder Nezikin, why Pirkei Avot comes at the end of Seder Nezikin, is to teach us Musar, one specific lesson of Musar. That a person cannot say, well, you know what, the Dayan or the Chacham in my generation is not as great as the Chacham that came before him, so I won't listen to what he says. C'est pour nous instruire dans du Musar et pour nous enseigner qu'il est interdit qu'une personne se dise, non, le Chacham ou le Dayan ou les Dayanim de ma génération ne sont pas comme les grands d'auparavant, alors je ne veux pas les écouter ou peut-être je veux même leur manquer de respect. Il est interdit de dire ça parce qu'il faut savoir qu'est-ce que Chazal dit. Ils disent Shimshon dans sa génération était comme Shmuel dans sa génération. Chaque génération reçoit la qualité de Chachamim
qui la convient. Alors, on ne peut pas commencer à faire des comparaisons. So, it's to teach us that we have to listen, that a person cannot say that they will not listen to or respect the Chachamim or the Dayanim of their generations because they are not as great as those who preceded them. It is forbidden to do that. Why? Because as Chazal say, Shimshon in his generation was as great as Shmuel in his generation. What does that mean? That each generation receives the quality of Chacham that is appropriate for that generation. So if you're not part of the generation of Shmuel, it's because, or if we don't have Chachamim or the leader of the generation, I should say, is not on the level of Shmuel. One of the reasons why is because we're not meant to have that, or we're not worthy of that. Therefore, Hashem gives us a Chacham, a leader of the generation that's on a lower level. And therefore, because of that, we have to respect him as if he was Shmuel. Today's going to be kind of a short limud, so we're going to stop here for today. Today's is going to be aujourd'hui ça va être un limud un peu court, alors on va s'arrêter ici pour aujourd'hui. Est-ce qu'il y a des questions avant qu'on se quitte? Are there any questions before we say goodbye for today? No? Okay, so since there are not any questions, alors comme il n'y a pas de questions, shalom, shalom les kulam. Merci pour votre temps et votre attention. Thank you for your time and your attention. And I hope to see you back later on this week. J'espère vous voir de retour plus tard dans la semaine de Grand Hashem. Baruch Adonai Leolam. Amen ve Amen. Amen, amen. Shalom les Rabbi David Chaim Wunda. Shalom les Rabbi Yashar al Yochanan. Shalom les rabbanites, pardon, Odette Clémence. Et shalom, big shalom to Rabbanit Larita Jeffers. Thank you. Pantu.